نحمدك اللهم يا من منح أحبابه بالواردات الإلهية وشرح صدورهم بالفيوضات الربانية وملأ قلوبهم بالعلوم اللدنية وأمدهم من خزائن فضله بالإمدادات الكثيرة المصطفاوية فجعل منهم أئمة لاستخراج المعاني الخفية والاطلاع على سر الخصوصية والكلمات المرضية وفضل ما شاء منهم ليخرج عنه على سائر البرية رحمة من الله تعالى وفضلا على هذه الأمة المحمدية. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة مقصر ومقر له بالوحدانية والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله خير البرية وعلى آله وأصحابه الذين يتبعون ما أحسنه من الدنيا إلى يوم القيامة يوم لا ريب فيه ولا نهاية. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة مقصر ومقر له بالوحدانية والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله خير البرية وعلى آله وأصحابه الذين يتبعون ما أحسنه من الدنيا إلى يوم القيامة يوم لا ريب فيه ولا نهاية. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين وبعد. معاشر المكرمين, para ajengan, para pangresa, para habaib, para kiai, para asatid, sohibul bait beserta keluarga, pejabat pemerintah anu sing kuring hormati. Alhamdulillah wa syukurillah, walaupun kita semua masih berada dalam pandemi COVID-19, tapi alhamdulillah orang sadayana tiasa kempal radiungan di dia dalam rangka syukuran walimatul khitan anu dilaksanakan ku sahibul bait. Mugi-mugi Gusti Allah Ta'ala memberikan rahmah, inayah, ma'unah minat dunya ila yaumil qiyamah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam marilah kita sampaikan kepada baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita semua termasuk orang-orang yang akan mendapatkan syafaat beliau di hari akhirat nanti. Allahumma amin ya rabbal amin ya rabbal amin ya rabbal. Bapak-bapak dan ibu sadayana, walimatul khitan. Naon walimatul khitan teh? Yang penting eta we. Sebab masyarakat teh kadang-kadang di dieu teh ngayakeun walimatul khitan tapi can paham artosna walimatul khitan. Ngayakeun walimatul urs tapi can paham naon walimat teh, naon al urs teh. Ari nyarios walimatul khitan mah rame pisan aya walimatul khitan, walimatul urs, walimah. Tapi upami aya nu ngaros, naon Pak, naon Bu, upami walimah teh naon? Atuh jawabna nya kitu. Ya walimah gitu. Walimah tetap berkat ya kita. Maka dari itu ya lemburna namina naon? Nagara kembang. Kembang apa kambang? Kembangnya. Walimah itu apa? Walimatul khitan terdiri dari dua lafaz, walimah dan al-khitan, gitu.
Ini yang masyarakat negara kembang tidak ngertos. Walimah itu apa? Al-khitan itu apa? Nomor pertama walimah. Al-Imam Syarafuddin An-Nawawi, seorang ulama besar mujtahid madhab Syafi'i, mengatakan walimah itu adalah ismun mustalahun wa muqtabasun min hadithir Rasul. Satu nama yang sudah diistilahkan ku masyarakat negara kembang sadaya, anu dipundut asalna tina hadisna Kanjeng Nabi. Naon hadisna Kanjeng Nabi teh anu berkaitan sareng walimah tah hadisna Kanjeng Nabi teh aulimu walau bisyatin, buatlah walimah walaupun satu kambing. Kambingna awis regina ayat 3 juta, ayat 2,5 juta nyantos aulimu walau biqit'ati tamratin, buatlah walimah walaupun sepotong korma. Atu kormana teh hese deneangan ka mana kada kecepon heula ke kotak sulit hese, nyantos aulimu walau biteh tubruk, aulimu walau bil kacang wal klitik, aulimu walau bil roti wa aulimu walau bil kopi. Jadi upami memaknai hadisna Kanjeng Nabi teh ulah lafadzna tetapi maksudna. Kadang-kadang masyarakat negara kembang teh kadang-kadang ngertos ka artosna hadisna Kanjeng Nabi tapi tetep paham ka maksudna. Maksudna Kanjeng Nabi teh naon? Maksudna Kanjeng Nabi teh upami ngangge embe, upami urang sadayana bade damel walimahan atuh mundut anu pangsae-saehna. Pangsae-saehna di negara Arab pada waktu zaman Kanjeng Nabi teh embe, upami teh ayat embe anjeunna tegadu artos kangge meserna kumaha carana tegadu artos atau jalma tegadu atuh saayatna nyaeta setugel korma, sepotong korma. Sepotong korma istilahna orang Arab. Upami di negara kembang atau kritik kacang, kopi, itu berkah eta maksudna Kanjeng Nabi. Upami anjeun memaknai hadisna Kanjeng Nabi teu ngertos maksudna, hanya ngertos artosna hungkul kesasar anjeun teh. Contohnya kieu, Kanjeng Nabi upami doa kangge jalma-jalma anu parantos maut. Allahumma ghsilhu bil ma'i wassalji wal barad, ya Allah cucurkan untuk si mayit ini dengan air dan penuh salju dan es. Ieu Kanjeng Nabi ngadawuhkan es, ngadayuhkan cai dingin, eta maksudna naon? Maksudna teh kenikmatan, sanes esna, sanes caina, kumargi naon? Es sareng cai oke, kumargi diistilahkan ku Kanjeng Nabi sebab berkaitan kali masyarakat Arab yang hawanya panas, kenikmatan ayatnya di es pan itu. Tapi upami anjeun jadi ulama besar kiai ada di Uni Soviet, eta dinginna minus 30 derajat, eta doana ulah eta. Jangan Allahumma silhu bil ma'i wassalji wal barad, aku dilempar batu anjeun jatuh ku masyarakat. Sebab apa? Sebab kenikmatan masyarakat Uni Soviet teh sanes naon? Sanes kedingin tapi naon? Hangat. Maka dari itu doanya sesuai kali maksud hadisnya Kanjeng Nabi, ya Allah berilah si mayit ini kehangatan dan selimut yang tebal. Eta namina ulama ahlus sunnah wal jamaah memaknai hadisnya Kanjeng Nabi tong lafadzna tapi maksudna gitu. Ngertos nu penting kunggut-kunggutan beres. Bapak-bapak dan ibu-ibu sadaya, nah tak walimah terus upami urang sadaya teh nyarios walimah, berarti walimah teh cek Imam Nawawi, walimah itu adalah satu nama yang diistilahkan ke masyarakat negara kembang tapi dipundut tidak hadisna Kanjeng Nabi. Artosna naon? Artosna secara budaya urang sadaya gaduh budaya walimahan eta mundut tina hadisna Kanjeng Nabi. Jadi upami urang sadaya nyarios walimahan berarti nyarios hadisna Kanjeng Nabi. Upami urang sadaya nulis walimah berarti nulis salah hiji kalimat hadisna Kanjeng Nabi. Upami urang sadaya nyebatkeun walimahan berarti urang sadaya nyebatkeun salah hiji daripada kalimat anu disebutkan ku Kanjeng Nabi. Hukumna atau ibadah dapat pahala, dapat pahala.
Ini kepintaran dan kecerdasan daripada ulama-ulama Pasundan zaman kapungkur. Eta memberikan pahala kangge masyarakatna walaupun tanpa sholat sunnah, tanpa puasa sunnah. Kangge nyepat walimahan tina hadisna kanjeng Nabi. Tos pahala sadaya. Anjeunnya terasa. Sebab kunaon sababna? Sebab bapak dan ibu sadayana masyarakat negara kembang upami ngangge sholat sunnah mah repot. Ayo bu sholat hajat repot. Ayo bu sholat duha boro-boro. Sholat subuh oke kadang-kadang tamu salapan enjing. Kumaha kangge sholat sunnah. Ayo bu puasa bu haram boro-boro. Puasa Ramadan oke empot-empotan. Lah neangan pahala. Tina puasa sunnah neangan pahala tiap dapat tina sholat sunnah. Eta kadang-kadang ke masyarakat kadang-kadang hese. Maka kumaha carana para ulama para kiai masian pahala kangge masyarakat nah, tanpa puasa sunnah, tanpa sholat sunnah. Ngangge naon tah? Budayanya dimasuki salah satu daripada hadisna kanjeng Nabi contohna walimahan. Anjeun dongkap di walimahan, nungkulat walimahan, nulis walimahan, nyebatkan walimahan, nyebatkan salah hiji kalimat anu disebatkan ku kanjeng Nabi. Pahala eta seperti sholat sunnah. Tos dengetkeun bae denget. Tong dipikirkeun dalam-dalam, ungut-ungutan beres. Leres sudah? Paham? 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 Bapak dan ibu sadayana. Kunaon sababna budaya urang sadayana? Namina dipundhut tina hadisna kanjeng Nabi. Kunaon sababna? Apakah nggak bisa dengan yang lain seumpama khitanan atau seumpama ya sunatan, pesta sunatan, selabat syukuran sunatan? Kunaon sababna kok aya walimah? Namanya disebut tina hadis kanjeng Nabi. Ieu anu disebut ku masyarakat NU yang eta tabarrukan wa tafaulan ngalap barokah tina hadisna kanjeng Nabi. Kumargi kanjeng Nabi itu adalah al-shadiqul masduq. Kumargi kanjeng Nabi itu asy-syafi'ul musyaffa'. Maka urang sadaya ngalap barokah tina hadisna kanjeng Nabi. Ngalap barokah ini adalah afdhalul asya. Sesuatu anu paling utama-utamana di dunia nya ngalap barokah. Urang sadaya ngalap barokah bil iktibas. Iktibasnya entak bundut. Muktabasun minal Quran, muktabasun minallah min asma'illah. Urang sadaya gaduh putra murang kali jalma lalaki di pasien namina saha namina ngalap barokah tina namina Gusti Allah. Gusti Allah namina Ar-Rahman Abdurrahman, Ar-Rahim Abdurrahim, Ar-Rauf Abdurrauf, Ar-Razzaq Abdurrazzaq. Ini afdhalul asma, nami anu pangsaya-sayana. Bapak dan ibu sadaya, jadi nabi pangsaya-sayana eta. Cuma kadang-kadang masyarakat negara kembang kan enggak seperti itu masian nami. Namanya siapa? Namanya Johnny Ponsen. Siapa Johnny Ponsen? Lahirnya bulan Juni Kang. Bulan Juni lahirnya pasarannya pon, harinya hari Senin, singkat Johnny Ponsen. Hebat benar bahasa negara. Aya kadang-kadang jalmi perempuan namina sahaneng, namina urang teh, naon namina teh? Jennifer. Waduh, naon singkatan jeruk nipis peras. Itu bukan itu yang paling baik. Yang paling baik itu adalah al-asmaul muktabasah, yaitu nama-nama yang diambil dari Allah. Muktabasun min ayatil Quran, dipendhet tina ayat Al-Quran. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdu Mahmud Hamid Muhammad Ahmad. Ada orang namanya saha, ya Kang, kita pun gada sederek namanya mustaqim. Ihdinas siratal mustaqim. Mustaqim Kang, iya kana budua iya kana nasta'in. Aya jalma di dieu, jalmi anon namina saha? Zidni. Eta mundut tina Al-Qur'an naon? Rabbi zidni ilman. Ieu muktabas. Ini afdhalul asma, nama yang paling bagus adalah nama yang diambil dari ngalap barokah. Tapi kalau seumpama urang sadaya mundut tina Al-Qur'an teu ngatos-atos, jangan mundutnya lira. Engke salah. Upami salah, sesat, upami sesat, sae sinaos tina Al-Qur'an. Leres. Upami jalma ngertos ka Al-Qur'an, buntut tina Al-Qur'an bisa salah. Contoh, santri urang. Kang, anjeun namina saha? Abdi namina Toni Kang. Toni saha? Toni Syaitoni. Tak muntut a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Tak urang ajar jalma.
Aja dikira minat koni syaitoni. Saudara-saudara sekalian, jadi jangan buat sendiri. Ada kadang-kadang orang namanya agak mending tong, namanya satong, tas santri teh. Namanya Muhammad Kang, Muhammad saha, Muhammad Ashraf. Oh, saya pisan nami ieu teh saha anu masih nami teh? Abah urang Kang, pernah mondok-mondok Kang. Di buntet pesantren 13 tahun, bilir boyok 6 tahun. Pantesan wae masih nami teh sae pisan. Siga nami India, Muhammad Ashraf. Ayat terusan, nah, tong, ayat kan, mangga diwaosnya dirabai. Begitu diwaos, masya Allah, Muhammad Ashraf teh panjang pisan nami, nah, Muhammad Ashraful Anbiya'i wal Mursalin. Ini gara-gara itu jahal, mata tidak minta ke para ulama, para ajengan, tapi dia ajengan ayat tanggal saat mondok. Anu ngertos agabe teh harus neraka kiai sareng ulama. Fas'alu ulama'ahum. Fas'alu ulama'akum, maka bertanyalah kalian kepada ulama-ulama kalian, kiai-kiai kalian, jangan jadi rawai, termasuk dari Al-Quran. Bapak dan Ibu sadaya, muktabasud min asma'il anbiya'i wal mursalin, nama yang diambil dari nama-namanya para nabi dan para rasul. Hanya namanya sahabat Muhammad Yusuf, Muhammad kanjeng Nabi Muhammad, Yusuf Nabi Yusuf, Muhammad Idris, Muhammad Ibrahim, Muhammad Daud, Muhammad Shu'aib. Ini namanya nukang saya. Kemudian muktabasud min asma'il ulama'i wassolihin, diambil daripada nama-nama orang soleh. Namanya sahabat seumpama Muhammad Syafi'i, Muhammad Nabi Muhammad Syafi'i, Imam Syafi'i, Muhammad Ghazali, Imam Ghazali, Muhammad Tajuddin As-Subuki, Imam As-Subuki. Ini nami anu pang saya nak itu. Enggak usah macam-macam kalau ngasih nama tuh namanya yang bagus saja, ngambil dari namanya para ulama dan orang-orang soleh. Insya Allah di situ akan turun barokah dari Allah Subhanahu Wa Taala, kesolehan, keilmuan, futuhul qalb, yaitu hatinya terbuka tina masalah agama, hatinya terbuka ke masalah agama, hatinya terbuka akhlakul karimah, margi barokah na para ulama. Bapak dan Ibu sadaya, ngalap barokah. Jadi kalau ngalap barokah itu dari Al-Quran, ngalap barokah itu dari namina, dari Allah Subhanahu Wa Taala. Anjir kalau seumpama maos Al-Quran adalah ngalap barokah. Anjir maos Yasin pan ngalap barokah. Buktinya apa? Buktinya sama artinya nggak ngerti kan? Saya tanya kalau masyarakat negara kembang kalau baca Yasin artosnya ngertos deh, boro-boro ngertos. Cuma ngalap barokah ke Yasin wae. Langkung saya. Leres deh. Anjir maos ayat kursi ngertos artosnya. Kadang-kadang ayat kan. Naon namina saha eta teh? Oh, kiai kepus. Kiai kepus teh kiai anu setengah dukun eta. Kepus gitu. Terus dah. Itu biasanya kan mas ayat kursi eta jadi kiai jadi ustad. Eta cuma pintar zikir wiridna wungkul, tarah ke pesantren, tarah mondok, akhirnya tengetos artos. Nah, tetapi barokah ayat kursi tetes bae terang. Tetap bae mempang. Tetap bae ayat. Kunaon sababna? Ini barokah Quran sanes Quran, aya mukjizatna. Upami mengatakan bahwa kurang baca Al-Quran tengertos artosna, tidak akan ada artinya, tidak akan ada manfaatnya. Jangan bicara begitu. Berarti Anda menyamakan Al-Quran dengan Quran, berarti Anda menyamakan Al-Quran dengan majalah, berarti Anda menyamakan Al-Quran dengan buku karya manusia. Nggak enggak sama. Malah enggak apa-apa, anjing baca Al-Quran enggak ngerti artinya enggak apa-apa. Kan Kanjeng Nabi nyarios. Ya Aba Dzarrin, iqra'il Qur'ana tafham wa la tafham. Wahai Abu Dzar, bacalah Al-Quran ngertos artosna. Ngertos alhamdulillah, ngertos ngalap barokah gitu. Cek orang NU gitu ngalap barokah begitu. Makanya orang NU kalau ada walimah ngalap barokah, tuang suker nambah lagi ngalap barokah gitu Pak. Seetnya lirawe gitu. Makanya ngati-hati sohibul bait ini, makanan bakakak ayamnya ngati-hati seueur jalma anu ngalap barokah gitu. Bapak-bapak dan Ibu sadaya, ngalap barokah. Anjir bapak dan Ibu sadayatna. Mau sholawat naon sholawat tafrijian, ngertos teu ngertosna, teu ngertos ngalap barokah. Salat Al-Fatihah lima ukhliq wal khatim lima sabaqa,
bagi jalma-jalma anu gaduh tarekat Tijaniyah eta ngalap barokah ngertos henteu wong anjeun maos Barzanji oge teh ngertos atosna ngalap barokah. Amin tadakuri jironin biti salami mazakadam an garamin muqlatim bidami anhabbatir rihu min tilqai kadhimatin wa awmadal barqu fi dhalma'i min idami. Ngertos tak terusna nah jadi unggut-unggutan oge percuma ngertos atos unggut-unggutan naon anjeun teh terus atas teh ngalap barokah. Barzanji kullu man fil kauni hamu fika ya ba yal jabini. Semua orang rindu padamu, oh Gusti Nabi pujaanku. Itu kunaon malohok bae anjeun teh. Leres teh. Ngalap barokah. Kunaon sabab kebakatan ibu sadaya? Sebab ngalap barokah teh hubungannya sanes sareng akal. Ngalap barokah teh hubungannya sanes sareng pikiran. Tapi hubungan ngalap barokah hubungannya sareng iman ke Gusti Allah, iman ke Kanjeng Nabi, iman margi agama ieu agama Islam. Ngalap barokah inti daripada rasa cinta urang sadayana ke Gusti Allah, cinta urang sadayana ke Kanjeng Nabi, cinta urang sadayana ke Kanjeng Nabi, kesolawatan, cinta urang sadayana ke para ulama, para kiai, cinta urang sadayana ke Al-Qur'an. Lah upami dasarna cinta, cek orang-orang anu mondok di pesantren, cinta itu adalah min af'alil qulub, termasuk pekerjaan hati sanes pekerjaan akal. Kumargi cinta tidak ada hubungannya dengan akal, tapi cinta adalah gejala hati. Makanya orang cinta nggak ngerti nggak apa-apa. Bahasa cinta tidak harus dimengerti. Sok buka bae tah kitab Ibnu Aqil. Ngertos kitab Ibnu Aqil? Ngertosnya tos dan enten bae. Ngertos tunggu-tunggutan beres gitu. Siga jalma anu alim pinter ben naon eta Ibnu Aqil. Buka kitab Ibnu Aqil bab la'alla. Cek jalma-jalma anu mondok di pesantren teh upami la'alla, upami aya ya mutakil dimutofkan pada ya mutakallim, kadang-kadang dipasihan nun kita namina nun biqoyah. La'allani kadang-kadang bitunin nun la'alli. Lah Imam Ibnu Aqil mengambil salah satu syawahid saksi daripada syair, eta syairnya syair cinta termasuk akal, tetapi bisa disandarkan ilmiah, argumentasi ilmiah dalam logika bahasa. Jadi jangan disangka yang tidak masuk akal tidak ilmiah, salah ente. Maka belajar heula ke munten. Bakaitu ala sirbil qafa'id marar nabi fakultu wa mithli bil bukai jadiru asir bal qafahal may yu'iru janahahu la'alli ila man qad hawaitu atiru. Ia argumentasi ilmiah, la'alla tanpa nun, la'alli adalah syair. Syairnya syair cinta, tidak masuk akal, tetapi tetap ilmiahnya diakui oleh para ulama. Padahal ia syair tidak termasuk akal. Asir bal koto, wahai golongan burung koto. Cek orang negara kembang mah burung merpati. Wahai burung merpati yang terbang di angkasa, di antara kalian adakah yang mau meminjamkan sayapmu kepadaku? Jikalau saja ada, niscaya aku akan terbang mengunjungi kekasihku di seberang sana. Termasuk akal. Ayah jalma ngejak ngobrol burung merpati, termasuk akal. Udah mau ngajak ngobrol, udah mau pinjam sayap lagi, mau terbang, nggak masuk akal. Tetapi ini dijadikan sandaran argumentasi logika bahasa, menunjukkan satu syair yang tidak masuk akal, tidak dianggap tidak ilmiah, tapi kadang-kadang tetap segi ilmiahnya diakui. Ya anjing malohokna malohok ngertos malah bingung kan gitu.
anggut-unggutan beres, pahala nasi unggut-unggutan. Bapak dan Ibu sadaya, ini sihir cinta, bahasa cinta. Upami bahasa cek Imam Ghazali, ayah bahasa akal, ayah bahasa cinta. Ini bahasa akal, uina ke akal. Ini bahasa cinta, uina ke hati. Jadi orang mencintai tidak butuh akal, butuh hati. Maka upami Kanjeng Nabi nyarios masalah cinta ke Kanjeng Nabi kadang-kadang tidak sesuai dengan akal anjen. Dengan akal anjen kumargi naon agama na kumaha ieu teh eta kumargi anjen teu ngertos ke bahasana Kanjeng Nabi. Ieu bahasa cinta. Bahasa cinta teh timbanganna hate, sanes akal. Ni anjen nimbang cinta sareng akal, salah timbangan. Anjen upami nimbang berat-berat, nimbang beras ngage naon? Nganggo tonnya tuh. Ieu berasnya sabaraha ton? Upami nimbang jarak ngage naon? Kilometer Cikijing ka Buntet pesantren sabaraha kilometer. Coba dibalik. Upami beras ieu beratna kinten-kinten sabaraha kilometer. Pas deuk. Jarak Cikijing ka Cirebon teh kinten-kinten jaraknya sabaraha tonnya. Salah timbangan. Timbangan cinta bukan akal, tapi timbangan cinta adalah hati. Maka dari itu orang mencintai tidak harus melebu akal, tidak harus masuk akal. Artinya orang mencintai tidak harus mengerti. Eta maksud Kanjeng Nabi ya Aba Dzarrin, iqra'il Qur'ana tafham wa la tafham. Kalau kamu mencintai Al-Qur'an, maka kamu bacalah Al-Qur'an. Ngertos artosna. Sebab yang namanya tujuan orang baca Al-Qur'an, upami tujuannya cinta ke Al-Qur'an, tidak butuh untuk ngerti. Makanya Kiai NU di Cikijing teh upami yasinan wae. Artos nah gampang lu enggak ngerti artinya, yang penting dibaca. Sholawatan bayang banget. Allahumma sholli sholatan kamilah wa sallim salamatan 4444 diwas betul. Tetiasa mituna ngage batu bae dikumpalkan. Terlalu seker atau sibuk bae kakek sibuk atau pakai ember supaya cepat selesai. Lu penting berkatna di maam gitu. Nah, Bapak dan Ibu sadaya. Jadi yang namanya bahasa cinta itu adalah bahasa hati. Bapak-bapak kapungkur teh mencintai ibu kan upami nyarios teh teu aya nu masuk akal. Ada gunung akan kudaki, gunung didaki. Manjat pohon kelapa aja melorot terus. Lautan diseberangi lah dibalung aja tenggelam. Kulihat bintang gemintang bersinar di wajahmu, bintang yang mana? Itu jalma irungnya ngeblesek. Socakna belekan, kulit kekaru-karuan, aya bentang naon ya, bentang Cikijing gitu, termasuk akal, tapi naon kunaon sababna. Yang penting hatena nampi, beres eta cinta, eta anu disebut tabarukan wa tafaulan takwalina. Udah sudah, upami diterangkan walimah teh nepi subuh teh rampung-rampung itu. Sekarang al-khitan. Al-Imam Asy-Syarif Ali bin Muhammad Al-Jurjani, seorang ulama besar, pakar nahwu sharaf. Kitab yang paling terkenal adalah kitabnya At-Ta'rifat fi Ulumil Lughat. Ini kita adalah merupakan kesimpulan daripada kitab-kitab semacam kitab Al-Furuqul Lughawiyah atau supaya kitab Imam Muhammad bin Faris Az-Zahrawi, dan itu adalah kitabnya adalah Maqayisul Lughah. Kemudian disimpulkan kumuridna yang eta adalah Mu'jamul Maqayis, sebab Maqayisul Lughah itu 24 jilid, satu jilid bisa 1100 lembar. Kalau beli kira-kira harganya 9,5 juta. Terus dengarkan. Naon 9,5 juta di masyarakat negara kembang teh ngambil meser kitab gaduh artos 9,5 juta mah atau meser DP-an motor Vario baik gitu itu baik mazhabnya mazhab Vario kreditan mazhabnya. Urusan kita mah urusan kiai etanya. Lah apa tadi Ustaz ya mengatakan khitan itu wazannya adalah semacam kitaan. Asalnya dari lafaz khotana yahtunu khitana. Atasna qata'a yaqta'u qit'anan. Lafdhan wa ma'nan waznan wa ma'nan makna sarua artosna oge sarua wazanna oge sarua. Upami jalma nu mondok di pesantren mesti ngertos wazan.
cetakan lafadzna. Khotana artosna kotona, khitan artosna kitan, kotona artosna motong, khitan artosna kitan potongan. Upami walima naon? Walima eta bapak dan ibu sadaya. Nah walima eta adalah kambing, walima eta korma, walima. Nah eta tah nyamian eta, kueh eta sadaya. Satosna pengaosan iya ayat tuang teu. Ayat tuang teu. Tah nasi oge namina walimah, aya sayur walimah, aya kopi walimah. Cek orang berpes upami satosna pengaosan makan berarti namanya bajingan namina. Bar ngaji mangan. Jadi upami aya kiai bar ngaji mangan atuh kiai bajingan namina. Kalau ustadznya ikut makan juga ustadz bajingan gitu ya. Bapak tadi sadaya. Jadi apa? Makanya kata Imam Nawawi yang namanya walimah itu ismun li anwa'it ta'am. Nama bagi macam-macam makanan, yang makanan yang disediakan ku sahibul bait kangge masyarakat anu nungkulan di acara sahibul bait, nama makanan eta disebut walimah. Jadi walimah itu seleresna sanes nami acara kumargi bersentuhan dengan budaya masyarakat Cigijeung. Asli walimah itu ismun lil jaburan wal kue wal makanan gitu lah. Jadi walimatul khitan, al-khitan artinya potongan, walimah artinya kue. Walimatul khitan atau kue makanan potongan, terus gitu aja lah. Maksudnya apa? Udah sabar ya diterangkan. Maksudnya naon? Walimah eta makanan, al-khitan potongan, makanan kangge potongan. Maksud eta walimahnya eta adalah rame-rame anu diselenggarakan ku sahibul bait, sehingga sahibul bait menyediakan makanan kangge syukuran bagi masyarakat anu dongkap di acara sahibul bait. Kumargi naon? Kunaon sababna? Sebab eta sahibul bait telah melaksanakan satu ibadah ka Gusti Allah. Ibadah eta hubunganna sareng motong salah satu anggota badan. Tah walimatul khitan. Ibadah anu hubungannya motong kali salah satu anggota badan. Anggota badan dipotong. Lo ibadah memotong anggota badan. Terus sholat motong waktos, haji motong artos, termasuk waktos oke. Lah ibadah khitan motong anggota badan. Naon anu dipotong? Celik sanes, irung sanes, jempol sanes, centik sanes. Naon? Burung blekok. Repot di dinya seueur ibu-ibu teh bade nyares naon. Burung blekok gitu bae. Sanes blekok mah aya di kandang eta mah aya sayap teh, burungna teu gaduh sayap, Bu. Bapak dan Ibu sadaya, eta anggota badan anu pang penting-pentingna dipotong, Bu. Parentahna Gusti Allah, ya Ibrahim, kalau kamu memang mencintai saya, potong salah satu anggota badan kamu. Naonna Gusti jempol sanes eta naon? Burung blekok. Subhanallah. Burung blekok barangnya cuma hiji, teu aya gentosna. Upami jempol mah aya 4, centik aya 4, ceuli aya 2, ieu burung blekok hiji, Pak. Anu pang penting-pentingna disebutna ode anggota badan vital. Biasa disebut kucikibing nya eta adalah alat vital. Kumaha disebut alat vital? Sebab eta anggota badan teh pang penting-pentingnya dalam kehidupan manusia. Tanpa anggota badan ieu moal aya kehidupan manusia. Terus sok upami bapak-bapak teh gaduh burung blekok, ibu-ibu mau kawin apa enggak? Enggak bakal mau, enggak bakal punya anak. Eta walaupun barangnya sekecil sekilo aja enggak ada. Ngumpet terus enggak pernah itu, provokator besar itu. Provokator mah biasa ngumpet wae provokator mah. Padahal yang membuat dunia itu rame nya eta barangna, yang membuat dunia itu geger nya eta barangna. Tapi barangna kecil ngumpet wae masuk. Enggak pernah nongol-nongol, enggak pernah. Ini biasanya barang yang penting itu enggak pernah ditongol-tongolin. Tapi kalau sumpama ditampak-tampakin berarti teh kurang penting gitu. Makanya anjing kalau jadi tokoh masyarakat jangan terlalu banyak nongol lah. Barangkali dianggap enggak penting anjing. Ini barang tanpa anggota badan iya kehidupan manusia boleh ayat. Percaya sudah. Nomor hiji Al-Imam Izzuddin Al-Hanafi di dalam kitabnya Qawaidul Ahkam fi Masalihil Anam mengatakan Bapak dan Ibu sadaya, pengaruh kehidupan manusia dipengaruhi oleh barang ieu. Anjeun damel rompok gara-gara barang ieu.
Anjen gak ada mobilnya bagus-bagusan sampai berani kredit-kreditan ya gara-gara barang iya. Anjen damel jalan tol gara-gara barang iya. Manusia kita gak ada pesawat gara-gara barang iya. Barang perut, syahwat perut dan sahandapna perut itu luar biasa mempengaruhi kehidupan manusia. Maka dari itu motong anggota badan iya berarti motong kehidupan manusia. Manusia mampu berkorban dengan memotong anggota badan iya dianggap di payungan Gusti Allah. Manusia mampu mengorbankan kehidupannya untuk Allah Subhanahu wa taala. Faham? Faham? Unggut-unggutan beres. Bapak-bapak tadi Bu sadaya tak. Maka dari itu saudara-saudara sekalian disuruh potong anggota badan dia. Dari memotong anggota badan dia adalah merupakan pengorbanan untuk iman kepada Allah. Kumagi naon? Kumagi cek Imam Ghazali, Al-Imam Abu Hamid Muhammad bin Ahmad Al-Ghazali Al-Qusi mengatakan bahwasanya iman harus ada cinta. Tanpa cinta iman mual sempurna. Iman tanpa cinta mual sempurna. Orang yang paling sempurna imannya orang yang paling mencintai seseorang, bukan orang yang senang bertakbir, bukan orang yang senang demo, membentangkan satu bendera pura-pura seumpama adalah membawa nama Islam. Bukan itu. Orang yang paling tinggi imannya adalah orang yang di dalam hatinya paling mencintai orang. Iman dengan cinta mual biasa dipisahkan masyarakat Cikijing. Jadi anjing upami bagi nampakkan iman, tampakkan rasa cinta. Upami anjing bagi membawa agama ini, bawalah dengan rasa cinta dan kasih sayang. Iya agama Islam. Maka bapak tani ku sadayakna boktosna naon tah Gusti Allah taala nyarios pada waktu Abdullah bin Ubay bin Salul Raisul Munafiqin berkata sesuatu yang tidak baik, yaitu adalah mengadu domba antara Rasulullah dengan Allah, mengkonfrontir antara Rasulullah dengan Allah, seolah-olah yang ikut kepada Rasulullah tidak ikut kepada Allah. Kata Abdullah bin Ubay bin Salul, ini orang munafik, mengatakan seperti ini Bu, yang wajib kita cintai hanya Allah, yang wajib kita ikuti hanya Allah. Kita tidak wajib ikut kepada Muhammad, kita tidak boleh mencintai Muhammad. Karena kalau kita mencintai Muhammad berarti kita mencintai selain Allah. Kalau kita mencintai Muhammad, Muhammad itu manusia. Manusia itu mahallul khata'i wan nisyan, tempatnya salah, tempatnya dosa. Maka dari itu Muhammad kebenarannya tidak mutlak. Yang benar mutlak adalah Allah. Maka yang wajib kita ikuti adalah Allah. Itu kata orang munafik. Dijawab ku Gusti Allah Ta'ala, in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum. Muhammad, tong cicing bae Muhammad, jawab dia Muhammad. Qul katakan Muhammad, kalau kamu mencintai Allah, maka kamu ikutilah aku. Artosna urang sadayana ngiring ke Gusti Allah kedang ngiring kanjeng Nabi. Urang sadayana cinta ke Gusti Allah kedang cinta kanjeng Nabi. Iman urang sadayana ke Gusti Allah moal saku. Kecuali urang sadayana iman ke kanjeng Nabi. Jadi antaris kanjeng Nabi sareng Gusti Allah moal tiasa dipisah-pisahkan. Zaman ayeuna di Cikijing teh misah-misahkeun antara ulama sareng kanjeng Nabi. Seolah-olah yang ikut ulama tidak ikut kanjeng Nabi. Seolah-olah yang ikut ulama tidak ikut Al-Qur'an dan hadis. Jangan ikut ulama, ikut Al-Quran dan hadis. Iya, gerakan orang munafik seperti zaman kapungkur zaman kanjeng Nabi. Misah-misahkan mengkonfrontir antawisna Gusti Allah sareng kanjeng Nabi. Ayeuna mengkonfrontir antara antawisna Al-Quran hadis sareng para ulama para kiai. Padahal urang sadayana ngiring ulama ngiring kiai dalam rangka ngiring Al-Quran sareng hadis. Leres teu? Bapak-bapak tadi ku sadayana luar biasa ya Pak. In kuntum tuhibbunallah, kalau kalian mencintai Allah. Kata Al-Imam Jalaluddin Muhammad bin Ahmad Al-Mahalli, gurunya Imam Suyuti mengatakan, tuhibbunallah, mencintai Allah, ay tu'minuna billah, maksudnya beriman kepada Allah. Ini adalah lafzul iman bi lafzil mahabbah. Lafaz iman tetapi Allah menukilnya dengan lafaz cinta. Kunaon sababna? Sebab antara iman dengan rasa cinta mual tiasa dipisahkan. Iman tumbuh, rasa cinta akan tumbuh. Tak ada rasa cinta, tak ada kasih sayang, berarti mual aja eta iman. Tong bohongi orang anjeun teh. Jadi iman teh bukan aya di jenggot, bukan aya di udung-udung, bukan aya di sorban. Ma waqara fi qalbil mukmin, di dalam hati manusia tunjukkan rasa cinta dan kasih sayang. Eta namina iman. Pas ngetos tunggu tanda beres gitu. Bapak-bapak tadi ku sadaya.
mengatakan, la yu'minu ahadukum hatta ahabba ilayya min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Tidak akan sempurna iman urang sadaya. Nah, tidak akan sempurna iman na masyarakat Cikijing kecuali upami urang sadaya menjadikan Kanjeng Nabi adalah jalma anu pang dicintai. Jadi iman harus cinta. Tanpa cinta moal tiasa sempurna iman. Cinta harus berkorban. Rasa cinta tanpa mau berkorban, cinta gombal. Saudara-saudara sekalian, ya, Nabi Ibrahim teh pada waktu matur munajat ke Gusti Allah teh jawabannya iya. Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam salah satu malam bermunajat kepada Allah, mengaku dirinya cinta dan iman kepada Allah. Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi, amantu bika ya Rabbi, wa uhibbuka ya Rabbi. Aku iman kepadamu ya Allah, aku cinta kepadamu ya Allah. Nabi Ibrahim pada waktu poe eta teh ngaku iman ke Gusti Allah, ngaku cinta ke Gusti Allah, ngaku cinta ke Gusti itu jangan teh korek-korek bisa ngaku cinta ke Gusti Allah. Gusti Allah langsung menjawab. Gusti Allah langsung memanggil malaikat Jibril sebagai panglima besar komandan malaikat. Nabi Ibrahim mengatakan dirinya cinta kepada Allah, mengaku dirinya iman kepada Allah. Allah langsung memanggil malaikat Jibril. Ya Jibril, ditapa duko siap kami laksanakan. Mudahkan menundutan ya. Apabila jalma lundutan tos karidut dan mudah-mudahan malaikat izotnya cepat dongkap gitu ya. Terus kuat karidut dan lundutan wae teh kerjaan teh indung nasaha gitu. Ditapa duko siap kami laksanakan. Ya Jibril, kekasihku Ibrahim sedang menyatakan cinta dan iman kepadaku. Siap, tolong sampaikan ini jawabnya kepada beliau. Buka hijabnya, aku akan segera menjawab pertanyaan beliau. Tolong sampaikan ini kepada Ibrahim. Sekarang juga Jibril. Ditapa duko siap kami laksanakan. Muncul semeti si takap si tunggal nutupi dalan bawa samana tuh bujukin kronos itu mata maring ngarson pun belum pengen mati. Angin mangipit lirik arum-arum belum merang bandaran sari. Kau langsung pakai lisak dan nekaton tak jangan barsan di Wonoso. Bumi goncang gancing kalit melutup gunung pating cepetung sumperang tengah sari pun lang buono. Kita pat pokok siap kami laksanakan sekarang laksanakan hibur kehandap. Kita celip protol sekalian. Cek orang buntet matuman ya teh karijut teh ngundutan wae kerjaan. Bapak-bapak dan ibu sadaya. Assalamualaikum ya Nabi Allah Ibrahim. Alaikassalaman anta. Ana Jibril waqad usila ilaih. Kaulo malaikat Jibril sampun dipun perintah kanggo pustawa mata dumateng ngarsa dipun panjenengan. Ngecek wayang gitu, cek Kang Asep Sunarga begitunya. Pintus gitu. Ada apa Jibril? Masya Allah, Mas Jibril. Tahu kami orang nyaros Mas Jibril bukan berarti malaikat Jibril adalah laki, bukan bu. Malaikat Jibril itu malaikat laki-laki bukan, perempuan bukan. Tak ada jenis kelaminnya malaikat itu. Tapi upami orang teh nyaros Mas Jibril, ikroman di Jibril, menghormati Jibril dari lafaz muzakkar Mas Jibril. Upami dipanggil Neng Jibril, tapi encong kita Jibril nak. Paham? Terus cicing wae lah dengetan tong sering protes. Bapak dan ibu sadaya, ada apa Jibril? Mohon maaf wahai Nabi Ibrahim, apakah engkau mengaku dirinya iman kepada Allah? Betul. Cinta kepada Allah? Betul. Ini jawabannya. Begitu dijawab oleh Allah, dibuka hijabnya, naon kata Gusti Allah.
Ya Ibrahim, apakah kamu cinta kepadaku? Betul ya Rabbi. Iman kepadaku? Betul ya Rabbi. Engkau maha tahu semuanya. Kalau kamu iman kepadaku, yang namanya iman, kamu harus ingat tidak cukup ada di mulut kamu. Yang namanya cinta tidak cukup diucapkan di lidah kamu. Nabi Ibrahim dijawab gitu. Nabi Ibrahim, Alif Lam Mim, ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. iman tidak cukup ada di mulut kamu. Cinta tidak cukup ada di lisan kamu. Kalau kamu iman kepadaku, cinta kepadaku, kamu harus betul-betul mau berkorban untukku. Kata Allah, eta Nabi Ibrahim, Nabi seorang Nabi Ibrahim Palestina, kemudian Ibrahim sagara apa negara kembang, Ibrahim bin Kasman. Leres dah, Nabi Ibrahim eta jalma anu pamulia-muliana. leres dah, leres dah. Nabi Ibrahim mulia teu? Mulia teu? Bapak dan Ibu sadayana, Nabi Ibrahim jalma anu pamuliana. Subhanallah. Dijawab ku Gusti Allah kitu Pak, ngaku iman ngaku cinta. Urang sadayana kadang-kadang masyarakat Cikijing mulutnya lacur mengaku dirinya iman dan cinta kepada Rasulullah, iman kepada Allah. Bagaimana kalau Allah menjawab upami anjeun salat subuh bae tamu salapan enjing. Nabi Ibrahim dijawab ku Gusti Allah teh ceurik. Iman tidak cukup ada di mulut. Cinta tidak cukup ada di lisan kamu. Harus berkorban demi Allah. Subhanallah. Nabi Ibrahim itu Masya Allah disebutnya naon? Nabi Ibrahim itu Abul Anbiya wal Mursalin, soko guru para nabi dan para rasul. Sok bae dibuka masyarakat Cikijing. Nabi Nuh gaduh putra Kan'an dilaknat ku Gusti Allah. Putra Nabi Nuh dilaknat ku Gusti Allah. Beberapa saudara Nabi Nuh eta dilaknat ku Gusti Allah taala. Beberapa putra Nabi Nuh oke dilaknat ku Gusti Allah taala. Tapi putra Nabi Ibrahim dari Siti Hajar ke putra Nabi Ismail jadi Nabi dan Rasul, menurunkan kanjeng Nabi Muhammad afdhalul anbiya wal mursalin wa afdhalul makhluqat alam itlaq, Nabi Rasul makhluk anu pangutama-utamana. Dari Siti Sarah ke putra Nabi Ishak jadi Nabi jadi Rasul, Nabi Ishak ke putra Nabi Yakub jadi Nabi jadi Rasul, Nabi Yakub ke putra Nabi Yusuf jadi Nabi jadi Rasul. Sadaya teh putra wayakna Nabi Ibrahim dipuji ku Gusti Allah taala. Garwanya Nabi Ibrahim, Siti Sarah dipuji ku Gusti Allah taala, Siti Hajar dipuji ku Gusti Allah taala. Nepi jalma-jalma anu ngaku dirinya Islam, pengikutnya Rasulullah, haji di Baitullah, eta aya sa'i, eta lampahan naon anu parantos dilampahan ku Siti Hajar garwanya Kanjeng Nabi Ibrahim. Mulia luar biasa. Tapi garwanya Nabi Lut anu disebut Madam Lot, eta dilaknat ku Gusti Allah kembali terlibat dalam kejahatan seksualitas. Nabi Ibrahim disebutnya Abul Anbiya. Nomor kaping 2 Nabi Ibrahim disebutnya Abul Adyan, soko guru agama-agama besar di dunia. Upami anjeun naros ke orang Yahudi, orang Yahudi agamana anjeun teh agamana saha? Orang Yahudi teh jawab pasti agama urang teh agama Abraham. Orang Kristen teh upami anjeun naros teh orang Kristen agamana dari mana? Kata orang Kristen agama urang teh asalnya dari Abraham. Orang Yahudi mengaku dirinya agamanya Nabi Ibrahim. Orang Kristen mengaku dirinya agamanya Nabi Ibrahim. Agamanya Nabi Ibrahim yang sebenarnya adalah agama Islam. Maka ketiga agama tersebut di dalam sejarah peradaban manusia disebut adalah Al-Adyanul Ibrahimiyah. Agama-agama besar anu mengklaim dirinya berasal dari Nabi Ibrahim alaihissalatu wassalam. Ini tiga agama besar, agama Yahudi, agama Nasrani, dan agama Islam. Maka Nabi Ibrahim disebut Abul Adyan, soko guru agama-agama besar di dunia, the founder of the biggest religion in the world. Tos dengetan urang denger pas atas nana on eta teh. Yang penting jadi ucapkeun lah ya supaya keren gitu. Agama besar di dunia.
satu-satunya nabi yang disebutkan di dalam salat urang sadayana. Naon anu disebut ku Imam Syafi'i, naon as-sholatul ibrahimiyah. Sholawat Ibrahimiyah adalah salah satu sholawat anu kedah diucapkan di dalam salat urang sadayana. Walaupun sholawat di dalam salat enggak mesti sholawat Ibrahimiyah, tapi Kanjeng Nabi Muhammad yang ge sholawat Ibrahimiyah. Jadi kumpama urang yang ge sholawat Ibrahimiyah anu disebutkan kedah Nabi Ibrahim, enggak boleh yang umum, enggak boleh yang lain. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina wa ala ali sayyidina wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina wa ala ali sayyidina. Upami tengangge Nabi Ibrahim maka sholawat Ibrahimnya tidak sah. Upami sholawatnya tidak sah, sholat anjeun tidak sah. Jadi orang negara kembang nggak boleh ngarang sendiri. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Su'aib wa ala ali sayyidina Yusuf. Gablok aja amat. Nggak boleh, harus Nabi nomor selanjutnya yang disebut jaddu Muhammadin, mbahnya Kanjeng Nabi Muhammad di dalam Siratun Nabawiyah, perjalanan sejarahnya Nabi Muhammad SAW di dalam Qasasul Anbiya wal Mursalin, cerita-cerita para nabi para rasul yang disebut jaddu Muhammadin, mbahnya Kanjeng Nabi Ibrahim. Coba di dalam realita kehidupan mbahna Kanjeng Nabi kan Sayyid Abdul Muttalib mbahna Kanjeng Nabi, Sayyid Hashim mbahna Kanjeng Nabi, Sayyid Lu'ay mbahna Kanjeng Nabi, Sayyid Kinanah mbahna Kanjeng Nabi, Nabi Ismail oge bin Nabi Ibrahim eta mbahna Kanjeng Nabi. Tapi kunaon sababna upami disebut min jaddihi dari mbahna eta maksudnya Nabi Ibrahim. Gitu ya, Mat Barzanji ya. Bil sadafati aminataz zuhriyah wa khasal qaribul mujibu bi an takuna umma li Mustafa. Ngertos dah ngalap barok. Anu ngalap barokah we. Makanya ngantuk kita naon-naon ngalap barokah. Kayak Israel dongkap ngalap barokah biasina gitu. Nabi Ibrahim cahayana Kanjeng Nabi dititipkan sebagai awalul khalqi min khalqillah, awal daripada makhlukna Gusti Allah. Makhlukna Gusti Allah anu pertama kali diciptakan ku Gusti Allah eta sanes langit sanes bumi teu tapi naon cahayana Kanjeng Nabi Muhammad eta dititipkan ka Nabi Adam, digegerna, dipindah deui ke karangna, dipindah deui aya di pucuk jari-jarina. Asyhadu an la ilaha illallah, langsung pindah. Makanya lafaz hamzahnya illallah ini sebagai patokan bagi orang sadayana untuk memindahkan cahayana Gusti Allah di hati orang bagi masyarakat anu ngalap toreko. Makanya orang-orang Cikijing upami tahlilan illallah ditekan do itu. Allah dan maksudnya teh ya teh hatene kali kirinya upami toreko satoria la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha ini namanya kalimatul itsbat bin nafyi, kalimat yang menetapkan Allah dengan menghilangkan selain Allah. Jadi kalau seumpama la ilaha ya sirah kurang sadayana nengok paling kanan, dibuang selain Allah, dibuang. Saya niat membuang selain Allah dari hati saya. Namanya kalimatul itsbat bin nafi, ini yang disebut at-tajrid, mengosongkan hati dari selain Allah. Kalau illallah ini namanya kalimatul itsbat bin istithna, kalimat yang menetapkan Allah dengan pengecualian. Hanya Allah yang ada di dalam hati orang sadaya. Nah, ini yang disebut at-tajarrud, memurnikan hati hanya untuk Allah.
Maka kalau Thariqah Syathariyah kita la ilaha illallah, la ilaha illallah, il. Nah, ketika il ditekan supaya cahaya dari Allah masuk di hati orang sadaya. Nah, ngalap barokah tafakulan ke Nabi Adam ketika illallah mindahkan cahaya dan Nabi Muhammad dari tarang menuju ayat di ujung jari-jari. Nah, iya rumusnya cikijing teh kebuka karantos itu sejarahna. Kunaon sabab nu pami illallah teh kadang-kadang ajengan pangarsa di cikijing kadang ilna teh kenceng. Malah kadang-kadang upami bongi-bongi teh kadang-kadang tahlil cuma ilna ngungkul yang kepirong teh. Kodok bancet kenceng lah. Orang kiai menuju tahlilan kodok-kodokan gitu. Nah itu la ilaha illallah, la ilaha. Cuma upami il maksudnya itu memasukkan cahaya Allah di dalam hati orang sadaya. Nah, saya niat buang selain Allah, saya niat memasukkan hanya Allah. Jadi illallah kadia, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Cuma masyarakat Cikijing kadang-kadang ilnya bener, kenceng, keras, ya cuma nengok kepala. Nah salah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Akhirnya Gusti Allah wanda berkehati malah macam-macam kesalah ketepun kumaha anjing deh. Nah, eta Thariqah Syathariyah ahli sunnah wal jamaah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Upami di Cikijing, di Ciamis aya deui eta Thariqah anyar. La ilaha illallah. Ya namanya mazhab Thariqah angin ribut namanya. Nah, eta apa tadi saya? Tos belajar heula tasawuf, belajar jangan dulu menjelekkan tasawuf, belajar heula ka budak pesantren teh kumaha tasawuf. Nya. Bapak tadi kusadaya Nabi Ibrahim itu. Nah, nafalahu ila maqarrihi min sadafati Aminah min sadafati Aminah az-Zuhriyah wa khasaha al-qaribul mujibu bi an takuna ummah takuna umman li Mustafa. Begitu dipindahkan dari Nabi Adamnya para pupus dipindahkan ke putra Nabi Syed di jasad bagian luar sampai terus ke Nabi Nuh jasad bagian luar. Begitu sampai ke Nabi Ibrahim maka cahaya Kanjeng Nabi Muhammad bukan dititikkan di jasad bagian luar, tapi menurut sebagian ulama bahwa cahaya Kanjeng Nabi Muhammad masuk ke dalam tulang rusuknya Nabi Ibrahim. Kumanci Nabi Ibrahim adalah awaluman nasolok min awaluman yaitu awal aslin, yaitu asli nur, yaitu awal daripada asal nurnya Kanjeng Nabi dijadikan manusia. Adalah tulang rusuknya Nabi Ibrahim. Mulai eta Nabi Ibrahim disebutnya Jaddu Muhammadin. Pas tunggu tanda leres sudah paham? Kalau cerita ini nggak selesai nih, kalau ngaji sampai subuh nggak selesai. Kalau saya mau kuat. Tapi upami tos kali juk nungdutan, malah kuat kurang gitu. Laras sudah, bapak-bapak dan ibu sadayana, Nabi Ibrahim. Karena Nabi Ibrahim itu akhirnya bapak dan ibu sadayana, Nabi Ibrahim di dalam kehidupannya diuji ke Gusti Allah Taala. Berkorban demi Allah. Nabi Ibrahim gak ada bapak dikorbankan, gak ada ibu dikorbankan, gak ada paman Azar dikorbankan. Nabi Ibrahim gak ada garbo Siti Saroh. Siti Saroh eta jalma perempuan anu panggelisna. Pokoknya Cikijing letak ayat sudah Siti Saroh. Paling banter cuma namik namukul neng Sarah, cuma irungnya ngeblesak neng Sarah ngeblesak. Siti Sarah ditaruh ke Gusti Allah. Ibrahim, kamu lebih mencintai saya atau lebih mencintai Sarah? Lebih mencintai Sarah ya Allah. Lebih mencintai engkau ya Allah. Yang benar. Betul ya Allah. Kalau kamu lebih mencintai aku daripada Sarah, korbankan Sarah demi cintamu padaku. Dikorbankan ya Allah. Bagaimana cara dikorbankannya ya Allah? Kamu datang di tanah Mesir, di situ ada putri Raja Mesir namanya Hajar. Kamu kawin dengan Hajar. Ibrahim ya Allah, aku tidak berani menyakiti hatinya Neng Saro. Neng Saro itu gelis, wajahnya gelis, hatinya. Mau mungkin ya Allah. Ibrahim lebih cinta kepadaku apa lebih cinta kepada Saro?
lebih cinta kepada panjenengan ya Allah. Kalau lebih cinta kepada aku, korbankan yang sarung lebih cinta kepada aku. Baik ya Allah. Nabi Ibrahim tanya Rios, kaneng sarung teneng, ieu teh Gusti memerintahkan akang kieu kedah kawin sareng neng Hajar kieu kumaha nengna. Nabi Ibrahim mah bade kawin deui tanya Rios heula ka istrina. Kesarua teh sareng cikijing mah. Ustad asal main klentab bae tah. Main malah bojona nu anyar-anyar jadi umpetin terus. Dan naon teh sunah Nabi Ibrahim apa itu? Nyarios heula. Bagaimana jawab Nabi Sarah? Kang, upami urang mah kang ngiring akang dunia akhirat, wong urang oge ngertos akang teh saha? Akang teh rasulna Gusti Allah, naon bae anu kahoyongan akang teh pasti asalna tina Gusti Allah. Moal mungkin tina sahabatnya dira. Maka dari itu kan abdi mah ikhlas. Upami Gusti Allah Ta'ala memperbolehkan, Nindeng nggak berani melarangnya kan. Jadi kakang kalau mau kawin sareng Neng Hajar, masya Allah, hatena urang teh lega, matana urang teh socana teh sejuk. Atau kang mangga Siti Sarah kemuliaan anak itu bu. Eta pamudutna bade kawin deui mangga-manggaan. Kira-kira di negara kembang ayam teh jangan perban gitu ibu-ibu. Ayam teh mual aja teh potongan kucing garang sadaya. Mangga eta kawin sareng Neng Hajar. Begitu kawin masya Allah ramehna luar biasa. Siti Hajar ditaruh di Al-Haudad sareng Nabi Ibrahim. Al-Haudad eta sekeduk rumah yang ada di atas onta itu. Di pengkerna ada Neng Sarok ngipas masya Allah. Kang Ibrahim na ganteng, Neng Hajar na gelis pisan, pantos pisan dikipas-kipas. Bameukeut kawin sareng Neng Sarok, Neng Hajar mana dikipas-kipas. So kira-kira ibu-ibu bisa teh gitu. Upami bapakna sumame kawin sareng Neng Saritem. Ibu-ibu mau enggak ngipas-ngipas dari belakang? Ya saya kan mau kang ngipas-ngipas dari belakang, tapi ngipasnya ngegolok kang. Sana ngipas kang ngamplang namanya. Akhirnya parantos kawin, Siti Hajar eta hamil. Begitu Siti Hajar hamil, kira-kira hamil 7 bulan, wakilah 3 bulan, wakilah 1 bulan. Wakilah Nabi Ismail parantos ayah. Tapi alal masyhur, yaitu al-qaulil masyhur, yaitu ada pendapat yang masyhur. Nabi Ibrahim pada waktu itu Siti Hajarnya umur 7 bulan. Hamil kuat. Ditaruh deh. Ibrahim, kamu lebih mencintai Hajar apa lebih mencintai saya? Lebih mencintai engkau ya Allah. Baik, kalau engkau lebih mencintai aku daripada Hajar, korbankan Hajar demi cintamu padaku Ibrahim. Dikorbankan dari ya Rabbi. Ya. Dikorbankan aku maha Gusti abdi kedah kawin deui ngarang da anjeun mah kawin deui kumaha itu. Ulah ngarangnya lira Ibrahim. Kumaha carana dari tanda yang kamu injak, kamu berjalan 90 hari 90 malam 3 sasi. Di sana ada tanah yang mempanas membakar kulit. Tak aya tetangkalan, tak aya cai. Orainya seueur, serigalana seueur. Tah Hajar dibuang didinya. Si baru sambar petir. Lumayan mudah menundukkan. Bapak dan ibu sadaya. Nah, Nabi Ibrahim akhirnya eta Siti Hajar dibuang. Berjalan ngangge onta satu. Saat ngangge onta 90 hari 90 malam. Nabi Ibrahim kalau siang, kalau malam zikir kepada Allah, puasa kepada Allah, kalau malam ini zikir kepada Allah. Eta istrinya Neng Hajar teh narosyakan akang teh upami bengi. Masa Allah tarakulun kan upami siang teh puasa zikir bini kangge naon kan. Kata Nabi Ibrahim, akang pengen punya anak supaya anak teh ngalampahan salat liuk-liuk salat. Supaya anak teh soleh, supaya anak kita dijalma soleh. Nabi Ibrahim pengen punya anak soleh. Luar biasa, istrinya dibuang 90 hari 90 malam. Dikit bini puasa di payunan Allah. Tak cara anak orang terpengen hoyong kadu anak soleh. Ibu-ibu pengen punya anak soleh, kalau minta doa ke orang luar biasa, kang doa aja kayak gitu supaya orang teh anaknya teh jagoan soleh sadaya. Tapi puasa tara, bilik tara, zikir tara, soal sembahyang 4 empotan. Pengen gaduh anak soleh, nyantos baik kawin sareng si soleh. Gaduh murang kali 10 ke anak soleh sadaya kan bapaknya soleh. Leres teh, masya Allah.
Terus Nabi Ibrahim tragis membuang sampai tilu tahun. Nabi Ibrahim diperintah ke Gusti Allah Ta'ala menjenguk istrinya. Begitu sana menjenguk siap. Ngangge naonnya Allah. Ngangge onta 90 hari 90 malam. Ayeuna teh ngangge pesawat Ibrahim. Pesawat naon? Pesawat Buraq Airlines. Pilotna Jibril. Langsung dongkatnya pesawat. Begitu langsung naik, langsung jalan. 1 detik parantos dongkap di Makkah. Nabi Ibrahim itu percaya terus. Nah, yang benar Jibril, yang benar kumaha malaikat sadaya. Nah benar tak aya nu bohong Ibrahim. Jadi iya Makkah. Enggak masalahnya waktu berangkat 90 hari 90 malam. Lah ontak ngangge pesawat. Atau tebik. Oh gitu, begitu keluar subhanallah. Betul ada Jabal Qubais, ada apa? Udah, Nabi Ibrahim, saya mau pamit pulang karena ini pesawat harus diparkir di surga. Bang, assalamualaikum, waalaikumsalam. Siga di film Star Trek bah. Star Wars. Ulah bapak tadi ku sadayana Nabi Ibrahim teh masa Allah ulah minta istri. Nah, hajar. Eta dongkatna enjing ke pendak sareng Siti Hajar teh sonten kinten-kintennya ba'da asar. Ada Siti Hajar, masa Allah Neng Hajar. Kata Siti Hajar di sini, waduh, kok ada yang manggil saya? Nggak ada lagi Kang Ibrahim. Begitu nengok Nabi Ibrahim, Masya Allah akang. Nabi Ibrahimnya lari, Siti Hajar lari sambil membawa Nabi Ismail umur 3 tahun. Begitu sampai di tengah-tengah saling berpelukan persis seperti film India Kut-Kut Swatahe. Itu ya. Leres do. Masya Allah, begitu parantos tongkapnya tadi lupa baca ibu sadaya. Nah, cek Siti Hajar Kang, iya teh putrana akang Ismail dan Ismail ya parantos 3 tahun yang besar. Masya Allah, Ismail iya abah Ismail. Masya Allah neng ganteng pisannya neng muhun Kang, gagah pisan pipi nasocakna irungna teh bagus pisan persis siga bapakna. Biasa kalau si bapak teh upami yang bagus-bagus eta siga bapakna. Ke upami belekan menceretan kayak siga indungna. Bapak tadi kusadaya, akhirnya bapak tadi kusadaya. Nabi Ibrahim ke pendak sareng Ismail. Nabi Ismail 3 minggu. Sam ayah 1 bulan. Gusti Allah naros. Ibrahim, kamu lebih mencintai Ismail apa lebih mencintai saya? Nabi Ibrahim kaget, jangan-jangan Ismail oge dikorbankan. Aku lebih mencintai engkau ya Allah. Kalau kamu lebih mencintai aku daripada Ibrahim Ismail, korbankan Ismail demi cintamu padaku Ibrahim. Korbankan Gusti. Ya. Rasa disambar petir. Kumaha cara dikorbankan? Kata Allah, kamu rasa golok dengan tangan kamu sendiri. Sebelah itu Ismail dengan tangan kamu sendiri. Subhanallah, Nabi Ibrahim sangat bergetar disuruh menyembelih anaknya. Ibu kali baru ketemu baru kebedak oke 3 sesasi oke kacang. Subhanallah, disembelih Gusti ya. Nabi Ibrahim bergetar pucat pasti air matanya langsung menetes. Tanggal 7 bulan Dzulhijjah Nabi Ibrahim di pasir martos ku Gusti Allah Ta'ala. Kami nyembelih kurang kali ternyata Nabi Ismail. Tanggal 8 ngadem hate subhanahu hatena adem. Bila tanggal 8 Hijriah apa tanggal 8 Dzulhijjah biasa disebut yaumut tarbiyah ay litarbiyatil qalb. Lihat litarbiyatil qalbi nyaeta ngangge ngadem menguraikan hati yang sedang kusut. Tanggal 9 yakin. Tanggal 10 Dzulhijjah eta Ismail dibawa ke Jabal Qurban 13 km dari Makkah. Disembelih bidinya. Nabi Ibrahim bergetar disembelih. Ismail na kumaha? Mangga bah, mangga. Upami ieu teh parentahna Gusti Allah. Akang teh rasulna Gusti Allah. Kedah dilaksanakan upami anjeun teh ngelaksanakeun perintahna Gusti Allah atuh anjeun dianggapna engke teh maksiat ka Gusti Allah. Jadi kumaha toh? Atau dilampana sembelih teh urang nakal. Subhanallah. Ismail umur 3 tahun bisa jawab itu. Dibawa ke Jabal Qurban. Begitu dibawa langsung dipangku. Kata Ismail teh nyarios ke abah, nak bah mangga urang teh disembelih. Abdi disembelih mangga simkuring tos siap. Kata Ibrahim, Nabi Ibrahim, ya Allah, Ismail nanti dulu. Mau apa bah? Abah mau mencari kain dulu. Kain buat apa bah? Buat nyumpul mulut kamu. Buat nyumpul mulutna otong dan kupingna abah.
Sebab kalau sumpama abah nyembelih otong, kemudian otong dalam keadaan menjerit, ada suara, nah, toh abah mual kiat toh, biar abah dimarahi ku Gusti Allah tenang-tenang, tidak akan berani meneruskan. Jawabnya Ismail itu tragis, Pak. Bah, kalau abah memang gitu, sudah nggak usah pakai jarit, nggak usah pakai kain, biarkan kajian wae orang kia. Insya Allah otong tidak akan bersuara, pasrah untuk melancarkan pelaksanaan perintah Allah. Yang tos toh, keherannya toh ngangge naon mali bah. Apa pada nyari tali tong, tali ngangge naon bah. Ngangge ngikat kaki anjeun, tangan anjeun. Nambah diikat. Sebab kalau seumpama otong disembelih kemudian tangannya bergerak, kakinya bergerak, apa tidak berani meneruskan? Kajian apa tadi dimarahi ku Gusti Allah tenang. Apa kata Nabi Ismail? Umur 3 tahun. Bah, kalau seandainya abah seperti itu, biarkan abdi disembelih wae. Insya Allah abdi tidak akan bergerak, tidak akan ada suaranya. Abdi akan pasrah ke Gusti Allah Ta'ala. Masya Allah, kata Nabi Ibrahim, ia murang kali umur 3 tahun pinter pisan, cerdas pisan, persis siga bapak. Nah, dari upami pinter-pinter masih gak bapak. Kayak upami 1 ditambah 1 ayah sabaraton, ayah 11 tahap siga indung nakit. Akhirnya siap, akhirnya eta golok diasah. Eta nyala-nyala kena sinar matahari. Nabi Ibrahim bergetar, lidahnya keluh, mulutnya bisu. Nabi Ibrahim memejamkan mata sambil meneteskan air mata. Apa daunnya Nabi Ibrahim? Fashhad li ya Rabbi, fashhad li ya Rabbi, fashhad li ya Rabbi, saksikanlah untuk aku Gusti. Kata Allah Subhanahu wa taala, ya ma'asyiral malak wa ya ma'asyiral makhluqat, isyhadu li Ibrahim, saksikan Ibrahim. Semua malaikat dan makhluk Allah yang tadi langit dan di bumi menyaksikan Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim menurunkan goloknya, ditempelkan di lehernya Nabi Ismail sambil memejamkan air mata. Eta tangannya bergetar, lidahnya keluh. Lisan sudah tidak mampu bicara apa-apa. Cuma Nabi Ibrahim di sana cuma takbiran mungkul. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, Wallahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Kacung Ismailnya ngiring takbiran. Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, Wallahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Dengan air mata yang menetes, Nabi Ibrahim langsung Bismillahi Allahu Akbar, disembelih nah eta Ismail. Darahnya muncat-muncat di pipinya Nabi Ibrahim, mengalir bersama air mata Nabi Ibrahim. Dileget-letakkan goloknya. Ya Allah, taqabbal minni ya Allah, terimalah dari aku. Aku menunjukkan bahwa aku lebih cinta kepadamu daripada Ismail sekalipun. Sambil mencamkan air mata dipegang Ismail rambutnya, matanya, hidungnya, bibirnya, sampai ke jari-jari kakinya semua sudah dingin semua. Dalam hati Nabi Ibrahim menjerit, Ismail toh baru ketemu dengan abad 3 minggu, sekarang sudah korban jadi di tangan saya sendiri Ismail. Apa kata Allah? Kata Allah, ya Ibrahim, atmim alaika ta'ataka li rabbika ya Ibrahim. Sempurnakan taat kamu kepada Tuhan kamu Ibrahim. Sakia can sempurna Gusti belum sempurna. Kumaha cara sempurna? Nabi Ibrahim dituntut menyempurnakan taat. Maka syariatnya Nabi Ibrahim selalu makanya lafaz itmam. Contoh haji, wa atimmul hajja wal umrah, eta kata itmam. Eta adalah syariatnya Nabi Ibrahim. Itu rahasia kenapa ayat Al-Quran berkaitan dengan Nabi Ibrahim selalu bicara dengan itmam, atimmu. Kumaha cara sempurna Gusti? Irfa' ra'sak wasta'inayya. Kamu yang tegak, jangan duduk.
Jangan selalu melihat ke bawah. Kamu yang tegak, yang gagah. Buka mata kamu, Ibrahim. Mata saya dibuka ya Rabbi. Ya. Aku tidak sanggup melihat anak saya. Lehernya mau terputus gara-gara kena tangan sendiri Gusti. Wa ma baluka ya Ibrahim. Ada apa Ibrahim? Tidak ada apa-apa. Buka matamu. Nurut kepada saya. Baik ya Rabbi. Saking nurutnya Nabi Ibrahim Gusti Allah dibuka matanya. Begitu dibuka matanya, subhanallah, yang disembelih bukan Ismail tapi embek, kambing. Masya Allah. Apa Ibrahim? Apa? Kambing Gusti. Bukan Ismail. Bukan Gusti. Ismailnya mana? Ismailnya dengan Jibril tuh. Masya Allah. Apa kamu menyangka kalau Tuhan kamu, saya atau Tuhan kamu akan tega menyuruh kamu menyembelih anaknya Ibrahim? Nggak akan tega. Kamu sayang kepada anak kamu? Sayang. Aku lebih sayang kepada anak kamu daripada kamu. Maka tapi ini adalah ujian, tapi kamu sudah menyempurnakan ujian Ibrahim. Ismail mana? Oh Ismail. Oh, aku sudah ketemu dengan Nabi Ismail. Nah, Bapak dan Ibu saudara, nah menurut cerita anu sesuai saran Al-Quran dengan satu riwayat lebih kuat lagi, Nabi Ibrahim sebelum menyembelih Ismail sudah stop. Gusti Allah. Stop. Wa fadainahu bidzabhin 'adzim, kemudian diganti dengan kambing. Sekarang kambingnya siapa? Kambingnya Sayyidina Habil, putranya Nabi Adam. Kan Nabi Adam gaduh putra selajengna, kumargi urang nyarios selajengna, kumargi satacana Nabi Adam oke gaduh putra cuma pae pos. Nah sekarang cuma Nabi Ibrahim, Nabi Adam eta setelah setiap gaduh putra pasti kembar. Satu Sayyidina Qabil dengan saudara kembarnya perempuan namanya Iklimah, orangnya cantik. Kemudian nomor 2 adiknya Habil, punya saudara kembar namanya Labuda, orangnya tidak cantik. Syariatnya Nabi Ibrahim kumagi tacan ayah jalma, tacan ayah manusia, akhirnya kawin silang. Qabil kawin sarang Labuda, saudarinya Habil kawat khas kawin sarang Iklimah, saudarinya Qabil. Cuma Habil kawan sarang Iklimah, kawin sarang Iklimah na gelis. Upami Qabil kawin sarang Labuda na tegelis, protes Qabil teh. Mana ieu teh? Syariatna sama ieu teh. Abah teh begitu bae, abah teh pilih kasih ke urang teh. Selalu membela Habil, bukan gitu tong, kita teh aturan Gusti Allah. Enggak masa saya kawin dengan Labuda enggak cantik. Habil kawin dengan saudara saya cantik. Itu jelas ya teh. Apa tuh rekayasa Abah? Oh, jangan begitu tong. Iya teh cek Gusti Allah, syariatna Gusti Allah. Tuh percados, nyantos. Kumaha carana? Akhirnya Nabi Adam matur ka Gusti Allah, cek Gusti Allah kieu bae. Qabil dengan Habil diperintah ku Gusti Allah taala kangge sedekah. Sedekah ditaruh sedekahnya di tengah-tengah lapangan, nanti yang diambil sedekahnya ku Gusti Allah eta yang berhak mendapatkan Iklimah. Akhirnya Qabil, oh oke kalau begitu, mau ayo. Ya perintahkan ke ayo gambling di depan Allah, saha anu berhak mendapatkan Iklimah, orang apa Habil gitu. Akhirnya eta Qabil membuat sedekahnya min anwa'it ta'am, macam-macam panganan, tak ada nasi kuning, ada bakak ayamnya. Cek orang Cikijing mah eta teh kenal namina sasajennya, sesajen. Jadi kalau ada di negara kembang ayah jalma senang sesajen, eta mungkin keturunan Qabil gitu. Ditaruh di tengah lapangan. Sayyidina Habil naon? Sayyidina Habil teh sedekahna naros heula ka abahna. Bah, upami Gusti Allah teh senengna naon? Cek Nabi Adam, tong upami Gusti Allah mah senengna embe no. Dados niangan embe anu saha anu pangsaena. Oh mangga bah. Akhirnya niangan embe anu pangsaena ditaruh di lapangan. Begitu aya petir yang terbuat dari api, yang diambil embekna Sayyidina Habil ditaruh di sorga. Sayyidina Qabilnya enggak terima, Sayyidina Habilnya dibunuh. Begitu dibunuh, Iklimahnya langsung dibawa kabur kawin lari. Jadi upami ayah jalma kawin lari, saudara itu anaknya Qabil deui, ieu teh keturunan Qabil. Nah, akhirnya Bapak dan Ibu sadayana, lah eta embekna Sayyidina Habil eta dipelihara oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam sorga. Nah setelah dipelihara, Nabi Ibrahim alaihissalam akan diperintahkan Gusti Allah mengorbankan anaknya, diganti sareng embekna diturunkan tina sorga ka embekna Sayyidina Habil. Paham? Nah, jadi walimatul khitan adalah walimah, yaitu yang menunjukkan orang sadayana kedah berkorban kangge Gusti Allah. Kesimpulanna naon? Kesimpulanna kalau iman harus cinta harus berkorban. Artinya orang beriman harus siap berkorban. Upami anjeun ngaku orang beriman tidak siap berkorban,
berarti anjen belum siap jadi orang beriman. Gitu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Rabbana wa lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli salatan tujiruna biha minan nar wa tudkhiluna biha al-jannata ma'al abrar ya 'aziz wa ghaffar ya rabbal alamin. Allahumma tub 'alaina qabla al-maut warhamna 'inda al-maut wa la tu'adzibna ba'da al-maut ya khaliqal maut wa ya sami'us sawt. Ihfadna minal afati wal 'ahati wal 'uqubat. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز وغفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. هذا دعانا كما أمرتنا فاستجب دعانا كما وعدتنا إنك لا تخلف الميعاد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Hadza wa ufawwidu amri ila Allah wallahu basirun bil ibad wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.